Siamai sydd chi, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dwi'n eisiau I drafod anglyn ar strwythur o'r gefndrefn fel neu'r strwythur o'r pegellau pan ydyn ni'n datblygu yr cod ar gyfer yr iaith oglenni Go. Oherwydd mae'r hyn yn agwedd o'r iaith sydd yn hynod o bwysig, achos mae'r hon yn iaith sydd yn weddol newydd. Yn sicr, mae'n hyn iaith sydd yn plydd y chreunydd mwyaf newydd ar gael heddiw. Felly, mae'n hyn cymryd mantais o'r datblygiadau yn bellach hyd yn ar prydwythiau enghraifft neu yn y cwmwl hefyd ac ati. Felly, oherwydd hyn, mae gyda hi rheoliau gyfyng ynglyn ar pegellau neu'r strwythur o pegellau lle ydyn ni'n gallu datblygu y cod, achos pan ydyn ni'n defnyddio yr adnoddau neu'r cadwrfedd yn y cwmwl, sef yn y rhyngrwyd, mae gyda nhw yr cyfeiriadau penodedig. Felly, os ydyn ni'n mynd I llarwytho y pecynnau a'r cortaddiad oddi wrth y rhyngrwyd neu'r cwmwl, mae'n angenrhaid ar gyfer yr amcan le ar yr cyfrifiadur leol I adlewyrchu y cyfeiriad o'r lleoliad ar gyfer yr adnoddau neu'r cadwrfedd hyn ar yr rhyngrwyd, ac hefyd pan ydyn ni'n datblygu y cod ar ein cyfrifiadur lleol, mae angen y strwythur neu'r cyfeiriad o'r pegellau I adlewyrchu yr amcan le ar y rhyngrwyd neu'r cwmwl, sef mae angen y strwythur o'r pregell yn adlewyrchu yr cyfeiriad o'r amcan le ar y cwmwl lle ydyn ni'n gallu uwchlwytho ac wedyn dosbarthu neu cyfrannu y cod neu deuolion neu'r hywythradwyolion. Os nad ydy, os ydyn ni'n gallu llarwytho yr cod neu'r deuolion, ac wedyn os ydyn ni'n gallu ei gosod yn unrhyw le heb unrhyw fath o egwyddor neu safon yn yr lleoliadau o'r deuolion neu'r rhaglennau, ac os ydyn ni'n gallu datblygu unrhyw le ydyn ni'n eisiau ar y cyfrifiadur, pan ydyn ni'n eisiau I deall lle y dylen nhw yn cael ei uwchlwytho neu lle y dylen ni yn gallu canfod nhw ar y rhyngrwyd, fe fyddai yr gorchwil hwn yn hynod o anodd neu dyryslyd. Felly mae'n holl bwysig I cadw ar holl strwythurau o'r pegellau o datblygiad yn drefnus ac yn adlewyrchedig o'r cyfeiriadau terfynol ar y rhyngrwyd o'r adnoddau hyn, sef y cortaddiad ac hefyd yr deuolion neu'r hywythradwyolion. Felly, os ydyn ni'n datblygu yn yr amgylchiad o'r gweithredydd gefndrefn Linux, mae'r pregell cartref, yr lleoliad lle ydyn ni'n dechrau, sef pan ydyn ni'n llofnodi imiwn yn y gefndrefn, ydyn ni'n cyrraedd yn gyntaf yn y pregell cartref, sef fan yma, yr pregell sydd yn cael ei cynrychioli gyda'r arwyddnod y tilde. Wedyn, pan ydyn ni'n datblygu yn yr iaith Go, oddi wrth y pregell cartref, mae'r is-pregell Go ec o yn hynod o bwysig. Felly, os ydyn ni'n folio yno fe nar, nid ydy yn bodoli ar y foment, felly mae'n hynod o bwysig. Os nad ydy ei yn bodoli, mae'n angen I creu hi fel hyn. Ac wedyn, union yno fe, pan ydyn ni'n eisiau I datblygu ein cortaddiad, mae angen I datblygu nhw union yn dan yr ispegell SRX,
sydd yn cynrychioli y gair Saesnig ar gyfer tarddiad. Felly os ydyn ni'n mynd arno fe nawr, nid ydy e'n bodoli, felly mae angen i ni i creu fel hyn. Ac wedyn i mynd arno fe fel hyn. Felly, fan yma, mae'r lleoliad hwn ar y brig o'r cyfeiriadau ar gyfer yr lleoliadau ar gyfer yr bgellau lle ydyn ni'n datblygu y cod tarddiad. Enghraifft, os ydyn ni eisiau yn y diwedd yn uwchlwytho i rhyw cadwfar ar y rhongryd, fel enghraifft GitHub, a pan ydyn ni'n cyfrannu y cod, ac wedyn pan rhywun yn llawrytho y cod, ac wedyn yn mewnforio y cod i mewn yn eu cod nhw, mae nhw yn defnyddio yr enghraifft datganiad i mewnforio fel hyn, i mewnforio ac wedyn yr cyfeiriad o'r adnod sef enghraifft github.com ac wedyn blaen slaes ac wedyn yr enw'r o datblygwyr, enghraifft rhywbeth fel datblygwr enw 1 ac wedyn yr enw'r o pecyn, rhywbeth fel pecyn enw 1 fel hwn. Felly, os ydyn ni'n y datblygwr o'r pecyn enw 1, nid ydy'r meddalwedd Go neu'r iaith Go yn ein gyfyngu ni i angen rhaid i datblygu o dan yr is-pegell o'r pegell cartref Go blaen slaes src blaen slaes github.com blaen slaes datblygwr enw 1 blaen slaes pecyn enw 1. Nid ydy'r cyfyngiad hwn yn bodoli i mewn yn y meddalwedd yn y iaith Go, ond mae'r hwn yr arferiad argymellwyd, achos os ydyn ni eisiau i enghraifft llawrytho rhyw fath o'r pecyn oddi wrth y rhongryd, enghraifft oddi wrth GitHub, ac ydyn ni'n defnyddio y cyfeiriad yn yr ffurfiadaeth fel hon, fe fydd y meddalwedd Go yn hunan symudol neu yn amwach yn ei mewn sefydlu i mewn yn yr strwythur penodedig yn dilyn yr strwythur o'r pegell sydd yn adlewyrchu y cyfeiriad, ac mae'r hwn yn cadw yr holl peth yn trefnus. Ac hefyd, nid oes angen rhaid i ni i defnyddio y cadwrfa ar y rhongryd fel GitHub neu GitLab neu beth bynnag, a dyn ni'n gallu defnyddio ein wefan ein hunain. Enghraifft, os mae gyda ni rhyw fath o gwefan gyda'r cyfeiriad fel fy wefan 1.com, ac wedyn, os ydyn ni'n rhyw fath o'r is-pegell fel enghraifft gyda'r enw deuolion 1, ac yno fe mae rhyw fath o'r pecyn gyda'r enw fy mecyn 1, felly ydyn ni'n gallu defnyddio hyn hefyd. Os nad ydy rhyw fath o'r is-pegell o dan yr pegell uchaf neu pegell cartref o'r wefan, enghraifft os ydy'r pecyn yn uniongyrchol union yn y pegell cartref ac efo fy wefan 1, felly ydyn ni'n gallu defnyddio rhyw fath o cyfeiriad fel hyn. Neu, os nad ydyn ni yn eisiau i cyfrannu ein meddalwedd o gwbl, neu ein cod tarddiad o gwbl, os ydyn ni eisiau ddim ond i datblygu y cod ac wedyn i cydbynteru fe i mewn yn y deuolyn, ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o pregell fel hyn gyda'r enw fy mecell. Ac wedyn ydyn ni'n gallu datblygu yr pecyn gyda'r enw fy mecyn 1 o dan yr pregell gyda'r enw fy mecell 1, ond os ydyn ni'n eisiau i defnyddio y gorchymyn Go gyda'r dewisiad i fewn sefydlu
neu yn y Saesnig install, fe fydd ddim byd yn digwydd os nad ydym ni'n dyblygu y pecyn o dan yr plegell gyda'r enw fy mygell 1, sydd y hunain o dan yr plegell gyda'r enw SRX, sydd o dan yr plegell gyda'r enw Go, sydd o dan yr plegell cartref ar gyfer y defnyddiwr. Ac wedyn, pan ydyn ni'n yn rhedeg y gorchymyn Go mewn sefydlu yn y Saesnig, sef Go install, fe fydd yr meddalwedd yn ei mewn sefydlu I mewn o dan yr is-pegell Go o dan yr cartref pegell, ac fe fydd yr enw'r o'r is-pegell o dan y pegell Go PKEG ar gyfer y gair Saesnig package. Ac wedyn, o dan yna fe, mae'r is-pegell gyda'r y fath o'r gweithredoedd cefn-drefn, enghraifft Linux, neu Windows, neu beth bynnag, ac o dan yna fe fydd yr brig o'r holl strwythur o bygellau, sydd yn adlewyrchu'r strwythur o bygellau o dan yr pegell Go /SRX. Felly, nid oes angen rhaid I ni I ddilyn yr egwyddor hwn, ond os ydyn ni'n mynd neu yn eisiau I defnyddio yr offerennau cymwysiedig gyda'r feddalwedd neu'r iaith rhaglen ni Go, mae'n syniad da I dilyn yr egwyddorion hyn yn y bygellau lle ydyn ni'n dyblygu y cod toddiad. Felly, I arddangos sut ydyn ni'n gallu dyblygu y pecynnau ac yn ei defnyddio nhw yn y pecynnau eraill ac wedyn yn yr rhaglenau eraill, ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o cyferiad rhyngryd ffug fel enghraifft gwefan1.com ac wedyn ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o is-plegell gyda'r enw offer 1 ac wedyn I mewn yna fe ydyn ni'n gallu creu pecyn ni gyda'r enw fel pecyn 1 fel hyn. Felly, dyma'r datganiad I mewnforio yr pecyn. Felly, os ydyn ni'n eisiau I dablygu y pecyn fan yma, mae angen I ni I creu yr bygellau perthnasol o dan yr pegell Go /SRX fel hyn. Yn gyntaf, yr pegell gwefan1.com ac wedyn yno fe is-pegell offer 1 ac wedyn yno fe yr is-pegell ar gyfer y pecyn sef pecyn 1 ac wedyn yno fe rydyn ni'n gallu creu ein pecyn cyntaf fel hyn. Nid oes angen rhaid I ni I galw yr enw'r o ffeil codtaddiad yr un peth fel yr enw o pecyn. Enghraifft, rydyn ni'n gallu creu y ffeil codtaddiad gyda'r enw pecyn1a.go fel hyn. Ond mae'n angen rhaid I ni yn y datganiad o'r pecyn I enwi yr enw'r o'r pecyn gyda'r ei enw gywir fel hyn, pecyn 1 ac wedyn rydyn ni'n gallu mewnforio y llyfrgell fel yr fformat neu ffurfiodaeth ac wedyn rydyn ni'n gallu creu y ffwythiant ar gyfer y pecyn 1 fel enghraifft gwneud hyn ac wedyn rydyn ni'n gallu allbynnu rhyw fath o gwybodaeth fel hyn. Mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1
r.go. Fel hyn. Felly nawr, os ydyn yn equip y ffail ac wedyn yn ymadael. Nawr, os ydyn eisiau i fynd i unrhyw arall, enghraifft i'r isbygell o dan y bygell cartref gyda'r enw Dysgu Go. Ac wedyn os ydyn ni'n creu rhyw fath o cod toddiad fel prawf1.go, ac wedyn mae'r hyn fel dechreuad ar gyfer y cymwysiad neu yr hywytharddiolyn. Felly mae'r hyn y pecyn prif, ac wedyn rydyn eisiau i mewnforio oddi wrth yr gwefan 1.com, ac wedyn yr offer 1, ac wedyn y pecyn 1, ac wedyn union yn yr ffwythiant dechreuedig ar gyfer yr cymwysiad hwn, mae angen i ni i galw ar yr ffwythiant oddi wrth y pecyn 1 gyda'r enw gwneud hyn, fel hyn. Nawr, os ydyn yn equip y ffail ac yn ymadael, ac nawr, os ydyn yn rhedeg fe, fel hyn. A dyna ni, mae'n gweithio. Nawr, os mae gyda ni rhyw fath o cadwfar ar yr wefan GitHub ac ydyn ni'n eisiau i datblygu rhyw fath o becyn sydd ydyn ni'n eisiau i osod i mewn yn yr wefan GitHub. Enghraifft, os ydyn ni'n gyntaf yn creu yr isbygell o github.com o dan yr Go /srec fel hyn, ac wedyn o dan yr isbygell github.com, os mae gyda ni rhyw fath o cyfrif ar y wefan gyda'r enw, enghraifft defnyddiwr 1. Felly os ydyn ni yn creu yr isbygell, ac wedyn yno fe, rydyn ni'n gallu datblygu rhyw fath o pecyn gyda'r enw pecyn 2. Ac wedyn, os ydyn yn creu enghraifft rhyw fath o fel cod toddiad gyda'r enw enghraifft 2 fail.go, wedyn mae angen i ni i ymbenoddi yr enw o'r pecyn gyda'r enw cywir, sef pecyn 2, ac wedyn mae angen i ni i mewnforio yr llyfrgelloedd angenrheidiol yn yr achos hwn. Mae'r hwn yn FMT neu ffurfiodaeth, ac wedyn mae gyda ni i osod rhyw fath o'r ffwythiant. Rydyn mynd i defnyddio yr un enw fel o blaen, sef gwneud hyn, i cadw bethau yn syml. Ac wedyn, i mewn yno fe, rydyn yn gallu allfynnu rhyw fath o neges, fel mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 2 fail.go, ac hefyd rydyn yn gallu mewnforio yr pecyn o blaen, sef pecyn 1 oddi wrth yr gwefan 1.com /offer 1 /pecyn 1, ac wedyn oddi wrth pecyn 1 rydyn yn gallu galw ar y ffwythiant gyda'r un enw, sef gwneud hyn, fel hyn. Nawr, os ydyn yn acib y ffel ac yn ymadael, ac wedyn os ydyn yn dachwelyd i'r isbygell oddi wrth y pregell cartref gyda'r enw Dysgu Go, ac wedyn os ydyn nawr yn
golygu yr ffail prawf1.go ac nawr yn ytrach na galw ar yr pecyn 1 ydyn ni'n yn galw ar yr pecyn 2 sydd yn ei newlid i mewn yn y cyfrif ffug ar y wefan GitHub gyda'r enw defnyddio'r 1. Felly nawr, os ydyn ni'n galw ar y ffwthiant gwneud hyn oddi wrth y pecyn 2, ac yn alredig y gorchymyn i redig prawf1.go, sef go gwagle, redig yn y Saesneg, gwagle, prawf1.go. A dyna ni, mae'r gyntaf llinell sydd yn dweud mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1a.go oddi wrth yr pecyn gyntaf, sef oddi wrth yr gwefan 1.com /offer1 / pecyn 1 ac mae'r ail llinell sydd yn dweud mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 2 file.go oddi wrth yr pecyn 2 yn yr islygell github.com / defnyddio'r 1 / pecyn 2. Nawr, yn ytrach na defnyddio rhyw fath o cyferiad ar y rhyngrwyd, os ydyn ni'n eisiau dim ond i cadw o'r holl cortodiad ar gyfer y pecyn i mewn yn yr cyfeiriadau'r lleol, os ydyn yn dychwelyd i'r rhygell go / SRX, fel hyn, rydyn yn gallu creu rhyw fath o rhygell gyda'r enw fel lleol rhygell 1 ac o dan y fe rydyn yn gallu creu rhyw fath o rhygell ar gyfer y pecyn gyda'r enw fel pecyn 3 ac wedyn yna fe rydyn yn gallu creu rhyw fath o'r ffeil cortodiad gyda'r enw fel pecyn 3 prif .go fel hyn ac unwaith eto mae angen rhaid i ni i enwi y pecyn perthnasol gyda'r enw cywir sef pecyn 3 ac wedyn rydyn gallu mewnforio y pecyn blaenorol sef oddi wrth yr cyfrif ffug ar y GitHub sef github.com / ac wedyn defnyddiwr 1 ac wedyn gyda'r enw pecyn 2 ac wedyn i mewn yna fe i cadw bethau yn syml rydyn yn gallu creu y ffwthiant gyda'r un enw fer o blaen gwneud hyn ac wedyn oddi wrth pecyn 2 rydyn yn gallu galw ar y ffwthiant gyda'r un enw sef gwneud hyn. Na os rydyn yn acib y ffeil ac ymydal ac nawr os ydyn ni'n dychwelyd i'r rhygell Dysgu Go fel hyn ac wedyn unwaith eto os ydyn yn golygu yr un ffeil cortodiad prawf1.go nawr yn ytrach na mewnforio yr pecyn 2 ydyn yn mewnforio yr pecyn 3 sydd o dan yr rhygell o dan yr go / SRX gyda'r enw lleol rhygell 1 pecyn 3 ac nawr os ydyn yn newid ar pecyn 2 i pecyn 3 fel hyn ac wedyn yn acib ac wedyn ymydal ac wedyn unwaith eto yn rhedeg gorchymyn i go gwacle rhedeg gwacle ac wedyn prawf1.go. Felly, ar y sgrin, oherwydd mae'r pecyn 3 yn galw ar y pecyn 2, mae gyda ni y gyntaf llinell mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1a.go, oddi wrth pecyn 1 oedd yn ei alw oddi wrth y pecyn 2 ac mae'r ail llinell mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 2 file.go yn uniongyrchol oddi wrth y pecyn 2
sydd yn ei alwyd oddi wrth y pecyn 3. Felly nawr os rydyn yn dychwelyd i'r pecyn 3 ac unwaith eto yn golygu yr ffail pecyn 3 prif.go ac wedyn nawr os rydyn yn mewnforio llyfrgell ar gyfer y ffurfiadaeth FMT format ac nawr os rydyn yn allbynnu neges ychwanegol fel enghraifft mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 3 prif.go ac os ydyn yn acyb ac ymadael ac yn dychwelyd i'r Dysgu Go nawr os ydyn unwaith eto yn rhedeg yr un gorchymyn o'r blaen go rhedeg prawf 1.go nawr mae gyda ni yr tar llinell mae'r trydydd llinell mae'r hyn oddi wrth yr ffail pecyn 3 prif.go yn uniongyrchol oddi wrth yr ffail pecyn 3 prif.go mae'r ddwy llinell yn uchod oddi wrth y pecyn 2 mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1a.go ac mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 2 fel.go ond mae'r gyntaf llinell mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth y pecyn 1.go oddi wrth yr pecyn 1 sydd yn ei alwyd oddi wrth y pecyn 2. Felly mae'r ffail prawf 1.go dim ond yn galw ar yr 1 llyfrgell neu pecyn sef pecyn 3 ac mae'r pecyn 3 dim ond yn galw ar yr 1 llyfrgell neu pecyn 2 ac mae'r pecyn 2 dim ond galw ar yr 1 pecyn sef pecyn 1 ond mae'r tair llinell i gyd yn cael ei arddangos ar y sgrin. Felly fan yma os ydyn eisiau i alw ar yr pecynau 1 a 2 oddi wrth yr ffeil codtadiad prawf 1.go ydyn yn gallu gwneud hyn hefyd. Enghraifft os ydyn nawr yn golygu yr ffail prawf 1.go ac yn mewnforio pecyn 1 a pecyn 2 ac wedyn yn galw ar y ffwthiant gwneud hyn oddi wrth y 2 ohonynt yn ychwanegol i'r pecyn 3 ac wedyn os ydyn nawr yn acyb y ffail ac yn ymadael ac unwaith eto yn awredig yr un gorchymyn go rhedeg prawf 1.go a dyna ni mae'r cyntaf llinell sydd yn dweud mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1a.go oddi wrth yr pecyn 1 galwyd oddi wrth yr prawf 1.go mae'r ddwy llinell nesaf mae'r hyn yn ei alwyd oddi wrth pecyn 1.go ac hefyd mae'r hyn oddi wrth y ffail pecyn 2 fel.go yn ei alwyd oddi wrth yr pecyn 2 galwyd oddi wrth y prawf 1.go ac mae'r tar llinell olaf yn cael ei galwyd oddi wrth y pecyn 3 galwyd oddi wrth y prawf 1.go. Nawr os ydyn yn dychwelyd i'r pregell go blaenslaes SRC fel hyn ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn coeden yn Saesneg fel hyn felly mae'r hwn yn arddangos yr holl strythyr o'r 3 pecyn sef pecyn 1, pecyn 2 a pecyn 3. A dyma'r sut i datblygu ac i ail-defnyddio y pecynnau yn yr iaith raglenni Go o dan yr pregell sef Go blaenslaes SRC. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saff a hwyl.